ACC. Uroe nyoe pakon ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyan geujok peuwakilan ureuëng inong nyoe, Ibu Yulinda nyoe di Aceh, peuwakilan ureuëng nyoe. Nyoe jeuet keu masalah uroe nyoe. Nyoe aksi damai nyang kamoe meuneuk jak nyoe teungoh Teungku Presiden, Teungku Perisai. Nyoe aksi kamoe berarti meucok pulang tanoh Blang Padang. Copot Menteri Tito Karnavian. Artinya tuntut keadilan nyang na lam MoU. Nyoe ka siap, karena perintah Teungku Fadlun, perintah Teungku Hanif. Perwakilan ureuëng nyoe dari luwa berarti nyang keu Ibu Yulinda. Uroe nyoe Teungku Murdzakir Daud hana cerita lé, karena jih iba-ba Aceh Merdeka. Hana pakai lé uroe nyoe. Nyoe kiban cara ka uroe nyoe. Pakon han geudukung ureuëng-ureuëng droe nyang peugah bah perjuangan Aceh Merdeka nyoe lagée kheun Teungku Perisai. Nyang geupeugah Ka, ka. Nyoe lôn koh jeuet lôn peugah. Lôn ka ku abah kupeugah bak Walid, dan Walid ka lheueh geutak tanda. Peue lôn tanyong uroe nyoe? Jeuet jaweueb lé, ka hana peureulée jawaban bak droen. Siapa hari ini bisa menjamin bahwasanya mereka-mereka itu sebagai agen ganda? Nyoe bahasa nyang hana konkret, ya, tuduhan dulu ka lôn peugah haba cit kan. Bèk salah, wa uroe wang kau likot. Lhèe boh ureueng nyan ka lôn peugah haba. Fadlun cit ban, baru lé barosa Fadlun. Lôn sampé lôn tanyong. Deungon mudah jih peugah ulama yue dong ukeue. Nyan hana kupeugah teuti na lé. Nyoe kupeugah masalah lôn lé. Meuseu awaknyan, siapa sih mereka itu lagèe peugah video? Awaknyan mantong ikot, iba péng bèk le mantong meu-20 miliar. Teuntang bak awaknyan hana yum péng ngon dua boh glah ie nyang meunyata awak Indonesia nyan. Ijok keu awaknyan. Nyoe kan tuduhan. Seandai beuingat saboh teuk misluhu, umpama contoh meuseu kan. Ireudam, ipeugèt isu politik nyang na di Aceh nyoe hanya sekedar untuk berenang, tapi tidak ada pernah dapat tujuan. Istilah jih hana tom pernah tateumé daratan nyoe. Didesain, didesain, meu'ah cakap, meunyoe ureueng meusek lôn peugah bak droe, na lhèe boh kategori sek. Na ureueng meusek, ureueng video call, kontaminasi hana ngon fisik. Meunyoe saboh teuk kontak fisik, tapi harus keluar kalimah jih. Nyoe tanyoe cukup parah. Hanya berbicara saja sudah mendapat nikmat. Paham nggak? Arti jih, tanyoe deungon tapeugah-peugah merdeka mantong, sang-sang ka troe teuka merdeka. Ipeuseunang ngon peugah-peugah mantong. Jadi nyoe cukup ranco, maka lôn peugah titik yang paling rusak, paling drop dalam keadaan politik Aceh akhé 2025 nyoe. Pertengahan 2025 sangat gila kali, gila kali betul-betul. Termasuk awaknyan lôn ulang-ulang kukheun, krisis lôn kok awaknyan. Kenapa keu lôn kheun krisis? Lôn na alasan kok. Teuh responsif awaknyan. Teuh tata karya nyata awaknyan untuk dipeugèt suatu lembaga ataupun keu bahasa gasa jih, pemerintah tandingan meuseu. Bumeusoe nyoe imum jih, nyoe wali, peue kheun, bileue jih, nyoe muazin jih, teuh nyang ka ibentuk lewat nyoe nyang harôh neuikot nyoe. Hana kan? Oh, tanyoe peugah haba, hi carông tanyoe ngon awaknyan nyoe peugah haba. Tapi awaknyan untuk ibuka konsep nyang tanyoe leubeh teuarah dan mengarah hana. Hana, hana. Peu kheueh awaknyan ka meurampot ideh? Peue masalah jih nyoe? Jadi, inoe hana lé ureueng kreueh. Meunyoe lôn peugah lantang nyang paleng kreueh, hana dua nyan Syekhi. Nyan Syekhi lagèe mantong-mantong tudoh sit, nyan peugah hana geupeugah lagèe nyan. Keunyan ka lheueh geumaén ngon bin, kon hai drop nyan ka lheueh peulara lé Jawa. Na bukti sit nyan. Soe neuk bi bukti nyang ipeugah lé nyang keu Syekhi uroe nyoe? Dan soe kheun uroe nyoe si bi bukti sit uroe nyoe peue nyang lôn peugah keu awak luwa? Na bukti? Hana bukti. Bisa ya, bisa tidak kan? Tapi yang menjadi pertanyaan, menjadi poin pertanyaan, ke mana semangat mereka? Ke mana teknik-teknik mereka yang kita anggap sebagai diplomat untuk menata nyoe syarat terorganisir? Hah? Di mana? Bèk lé untuk dapat sebuah kemerdekaan dia. Untuk cara-cara berdemo mantong tiban. Hanya pembahasan-pembahasan yang mendasar mantong peugah. Tetapi secara konkret jih untuk meunoe, lheueh nyan kamoe tampong, lheueh nyan untuk kamoe kirém wartawan keunan meudua droe, lheueh nyan awak kamoe woe keunan, kamoe untuk didampingi, kan leubeh meuapi-api lom tanyoe tadeungoe. Nyoe hana. Peue kudang bak Fadlun meunan lagèe jaweueb. Nyang na inoe cit marah mereka Aceh sikap bak jaroe ureueng droen. Nyan nyang ulama-ulama, tinggai geutreun mantong. Nyan jak peugah, sedangkan ngon ulama jak peuputôh mata rantai deungon peukara politik. Hanjeuet, ulama meunyoe geutreun untuk peujuangan Aceh, untuk peulé droe, meunyoe hana siap lam untuk itrép pesantren, bèk geutreun. Nyan ban bahasa paling dalam. Doh muphom kan? Nyang muphom bèk. Terima kasih. Muphom that Teungku Perisai. Hai lôn bunoe sempat salah komen cit bunoe bak Walid ngon droe kah. Nyoe bak malam göt nyoe lôn lakèe meu'ah. Nyoe berarti ka beutôi droe nyoe. Jadi nyang neupeugah droe bunoe nyang presiden nyoe geupeujak kon geupeugöt. Tanggai 4 nyan berarti ata kana. Nyoe ka sadar kamoe Teungku Perisai. Lah presiden pi, lah presiden cit lôn kritik malam nyoe, nyoe ka trok lôn lah hana lôn som-som lé cit. Hana lôn som-som lé cit, mangat tangieng sama-sama. Lôn ingin lôn buka nyang transparan, nyang beutôi-beutôi bèk lé peungeuet bansa Aceh. Syeki nyoe nyang ka geuseuru ka nyoe oke, ka beutôi. Tinggai permasalahan inoe kabinet jih na han. Meunyoe nyan hana, omong kosong juga semua. Ha mungkin itu ta ék kapai ka hana kunci moto. Ha mungkin. Ha mungkin. Ka lheueh jak peutamong, oh ma ka hana kunci, oh ma ka hana supir, nyan ka hai tamong. Jadi arti jih peue, beu awai ka siap moto, beu awai ka na supir, beu ka na SIM-SIM STNK jih na. Arti jih peue, legal standing nyoe jelas. Dan tanyoe beutôi buet masalah nyoe, lôn ka lheueh lôn kaji cit, legal standing jih jelas. Dengan satu syarat, tidak pernah melakukan anarkis. Tidak pernah melakukan pengancaman terhadap pejabat maupun apa, penguasa yang na di Aceh. Ka peue? Alasan cukup rayeuk, Idong Taba, beutumpok alasan. 20 thon ka lheueh kabukukan deungon saboh keusepakatan damé nyan, teuh kamoe nyoe. Cit leumah bukti nyan, teuh cit tanyong, teuh saksi. Dan watée ka peugah penyimpangan nyoe teuntang nota keusepakatan nyoe, pat kamoe meungadu? Meupeulisi pih na Propam, meunyoe teuntra na PM. Nyoe tingkat RT jeuet tajak, gampông na tuha peuet. Nyoe masalah nyoe terpending, soe tajak? Bak Belanda keudeh tajak? Atau memang nyoe buet saboh jaroe? Lhèe boh gaki inan, gaki Belanda, gaki Indonesia, gaki Aceh inan bermain. Tanyoe inoe lôn hana yo bang, bang meurumpok pih timbak dan Abang Allah cit maté dalam keadaan hana salah. Mam nyang meurasa salah bak meudoa droen beuteuseurah. Baik ke keu kuan neuraka droen dan keu tamong lam syeuruga awak droen. Ata Allah droe kupeugah cit, Allah awak droen cit. Jadi kali nyoe beutôi-beutôi teubuka. Meunan Syeki, posisi nyang terakhir Syeki harus na memang semua kapasitas-kapasitas untuk menuju keunan. Meunyoe nyan hana, nyan pih omong kosong. Terima kasih. Sabar Teungku Perisai. Jadi mengenai dalam peugah toe teupi toe kenet nyan enteuk 2 buleuen menjelang 4 Desember, nyan akan na rapat tatap muka Pak Perisai, termasuk droen enteuk akan geuundang. Jadi nyoe sosialisasi lé. Lahan meunoe Pak Perisai mengenai peue nan jikheun nan keunan nyang demo-demo baru. Nyan menurut hemat lôn, nyan lôn kalon nyan dicuri ide Pak Pres. Pak Pres geupeugét tinggai peuet beuna demo tandingan. Tapi ide jih hana seupeunôh jih cok. Pakon lôn peugah hana seupeunôh jih cok? Karena awak nyan han jeuet peuék bendera, han jeuet peugah merdeka. Jadi tujuan jih lam nanggroe mantong. Arti jih lagée droen peugah, tanyoe tacu barang ata droe, tacok, talakée pulang ata lam rumoh droe. Nyan kan hana ilop lakai, hana logis. Jadi rugoe tajak u Banda nyang nyan demo. Ji demo ji beujeulaih ju, beuglah. Pisah droe dari RI, berarti tanyoe tatu keudroe. Jadi hana meurusan lé ngon awak nyan. Awak nyan nyang ijak keunoe tamong paspor. Oke, maaf bang Lungkoh Hajun. Meunyoe demo yang dilakukan lewat nyoe, kalau meunyoe taikot prosedur atau SOP dalam saboh pemerintahan, nyan memang diharuskan, harus dipeugét lé awak Muzakir Manaf, hal nyan harus dilakukan. Karena nyan suatu kenyamanan dalam ranah ataupun norma berpolitik. Arti jih peue? Hana merasa teuh dikekang kebebasan. Peulom nyang taminta nyan sangat relevan dan wajar. Hana mengganggu pangku dan kursi dan perkara besar selain merdeka nyan. Ha, jadi jangan gak that nyang bagi awak nyang meucit, bi péng-péng lom lagée nyang cara peugah haba, haba sepanduk nyan. Cuma uroe nyoe teuh ka hana bukti untuk menuduh siapa yang menunggangi itu dan siapa yang ditunggangi. Hah? Ka hana bukti. Jadi peue keuh deungon hana bukti nyan persepsi tanyoe hana takedepankan? Asumsi tanyoe, narasi tanyoe hana takedepankan? Peue keuh setiap tuduhan itu tidak pernah gugur setelah tuduhan itu mendapat fakta dan kenyataan? Kan suatu suudzon nyoe, praduga nyoe dipeugahkan selagi tanyoe hana bukti. Di saat itu menjadi bukti apa? Berarti gugur kan? Tuduhan meunoe kan? Cuma tidak dibolehkan anda menuduh sebelum ada bukti. Itu aja poinnya. Makasih. Ya, jadi, meunoe, Pak, dengan praduga tak bersalah. Perisai, bacut lôn tamah, bacut lah. Teungku Asisi bacut mantong lôn tamah. Karena nyoe demo ikut aturan, nyan beutôi ke peugah unoe hanjeuet mé lambang hanjeuet nyoe jih. Nyoe bak 4 Desember, enteuk Teungku Perisai, nyoe tanyoe demo hana lakée izin bak Polda, bak keamanan hana lakée izin. Cuma tajok surat pemberitahuan mantong bahwa na tapeugét aksi uroe nyan. Dan pih kon hana kheun aksi cit, geukheun revolusi. Pakon kheun revolusi? Karena kon demo biasa. Jadi seluruh masyarakat nyang na watée peue 1 juta droe, peue 2 juta droe nyan tatreun mandum. Nyan meunan. Lanjut Teungku Asisi. Jroh, jadi taawali dengan praduga tak bersalah leh. Ketika tapeugét aksi lagée gob nyang peugét nyoe, nyan memang lôn kira nyan lah bentuk-bentuk propaganda untuk diaksa geutanyoe bansa tanyoe lé token. Nyoe basa lôn, ka isak lom tanyoe lé token. Nyang pada hakikat droe memang aksi nyan konlah untuk kemerdekaan Aceh. Ya, bahkan yang dilarang adalah embel-embel partai kan, nyan Habibah kan. Seakan-akan diciptakan kesan memang nyan adalah murni daripada rakyat Aceh. Padahai belum teuntée. Bisa jadi nyang keluarga daripada DPR kan, anggota-anggota DPR, keluarga partai kan. Ya, meunan. Jadi yang dijual adalah rakyat Aceh. Tapi nyang belum teuntée. Karena pakon, heuet daripada bansa Aceh adalah kemerdekaan. Maka geutanyoe bèk sampai latah sehingga terjebak dalam nuansa-nuansa yang hana jelas. Nyan meunan kan. Kemudian, saboh poin tu yang ingin lôn sampaikan bahwa ketika sebuah aksi, saboh pergerakan yang talakukan lé geutanyoe harus mengikuti aturan yang dipeugét lé awak RI, berarti nyan sama dengan tanyoe memperkuatkan NKRI. Kan meunan? Taikuti aturan RI, berarti tapeukong RI di Aceh kan? Nyan contoh aksi tanggai padum, tanggai 6 buleuen 7. Harus ikuti aturan nyang na di RI. Harus na pemberitahuan dan sebagainya. Ya. Berarti kan memperkuatkan NKRI di Aceh nyan. Secara aturan nyan lé ka taikuti dia, ka tunduk dia terhadap RI. Kiban cit taneuk peugah taneuk cok merdeka? Tapeugah droe teuh merdeka, tetapi yang tainginkan adalah revolusi Aceh. Beudôh bansigom Aceh geutanyoe. Tapeunuhi halaman kantor gubernur Aceh. Tapeunuhi halaman DPRA, teumasok wali nanggroe. Nyan inan tanyoe uroe malam bèk tabeh-beh nan. Pokok jih aktivitas dan pergerakan pemerintahan Indonesia nyang na di Aceh nyoe, nyoe harus lumpuh. Merdeka ha nyang lagèe nyan. Bèk teukabu ngon Allah Taala, insya Allah merdeka nyang lagèe nyan tapeugét. Ha? Merdeka. Karena nyan akan menjadi sorotan internasional nanti kan. Peue nyang terjadi di Aceh. Ketika internasional nanti disorot, di sinan kita jelaskan bahwa Aceh adalah sebuah bangsa yang berkedaulatan, punya hak kamoe untuk menjalankan pemerintahan droe kamoe. Nyan meunan. Bila boleh tapeugah yu. Pernyataan dan dekrit daripada Teungku Daud Beureueh, kamoe cabut. Kamoe na hak selaku generasi baru di Aceh. Hana aturan internasional yang menghambat pergerakan geutanyoe dan bisa didukung oleh negara-negara lain. Jroh, oh na lé, silakan sambung nyang laén. Jadi, luar biasa Teungku Asisi. Nyoe ka trang bacut mata teuh. Tapi uroe nyoe Teungku Asisi, pertanyaan lôn na keu Presiden, keu Pak Teungku Perisai. Pakon ureueng luwa nyoe hana geupeugah uroe nyoe teuntang aksi Aceh Merdeka? Nyoe nyang pertanyaan lôn hana meuho. Nyoe kamoe nyang meuikot karena ureueng nyoe peugah haba luwa geuyue peujak mandum nyoe. Tuntut keadilan uroe nyoe, lakèe pulang tanoh uroe nyoe. Copot menteri. Nyoe nyang jeuet masalah. Nyan meunoe, meunoe, meunoe. Nyan ka lheueh geujaweueb lé Teungku Perisai bunoe seperti jih Teungku ulèe. Nyan taawali dengan praduga tak bersalah bahwa bisa jadi nyan ureueng nyan seperti jih dinilai keudroe droeneuh. Meunyoe kheun istilah bahasa falsafah ureueng tanyoe Aceh jameun, nèk-nèk tanyoe, nyan bubé dua jab seudeukab dua ulèe. Rot noe dibeutôi, rot deh dipeurab. Bah, man jeuet taikuti ureueng-ureueng nyan. Ha? Bisa jadi di Aceh Merdeka jeuet keu alat komersial bagi awaknyan. Agen ganda. Agen ganda jih cit nyan. Propaganda jih cit nyan. Ureueng sulet jih cit nyan. Ha? Propaganda, ureueng sulet, ureueng hana jujur. Nyan jih cit nyan. Watèe tatarek garéh, saboh jih arti jih. Ya, meunan. Meunan Teungku ulèe. Ya, kamoe Teungku Asisi kah? Tapi nyata jih, watèe geupeugah lé Teungku inan lagèe khutubah Jumat deh kan, seungab, tawadhu, mandum, meugeuteumayong deh seugan keudeh kan. Ilôn lôn tanyong laju, kram krum hana jawaban sapeue-sapeue, Pak Walid, mungkin na geurekam Pak Walid nyan. Lôn tanyong laju syarat nyan hana jawaban sapeue-sapeue. Jadi arti jih peue, geutanyoe inoe nyang penting masyarakat Aceh harus leubeh berhati-hati siapa pun dia. Siat lheueh peugah haba nyan, tapahami haba nyoe ho. Kiban maksud jih, kan nyan tanyoe peugah. Secerdas-cerdas orang bukan cukup hanya mengerti, tapi memahami dan menyikapi apa persoalan yang dia bicarakan. Arah ke mana? Nyan poin jih. Sebab meureueng peue haba pasti na tujuan, na buet. Hah? Ureueng gatai, ha mungkin hana garu hana gatai. Perencanaan kan kada gatai lé phon. Jadi nyoe masalah jih lôn dingin dari awak nyoe. Hana seantusias tanyoe inoe daripada awak nyan. Harus jih keu awak nyan leubeh meuapui-apui. Meunyo terbukti, meunyo tapeugah intelijen untuk memantau awak nyan. Meunyo sempat ureueng nyoe dibongkar atau dipeugah propaganda lé awak nyan bahwasanya ipeugah, diplomat nyang ideh ka sogok, umpama nyoe peugah, ingat baik-baik, itu umpama. Ipeugah, hana peugah rot awak kah mereka. Ha? Diplomat-diplomat awak kah mandum kali ho. Kana pakon? Lôn kali lôn tanyong bak pakar nyan cit, bak Teungku tho, bak Teungku peue nan. Tuan lôn pokok jih geukheun. Padit goe dalam lobian-lobian awak tanyoe di diplomatik, awak intelijen termasuk Interpol hana pernah awak berdiam diri, tetap mendampingi terus mengikut-ikut campur na beurah sampai masalah security nyan. Ikut terlibat awak nyan. Dan bukan mustahil kan uroe nyoe untuk hal-hal nyan, bèk takheun awak nyan ni dia punya potensi tinggi tingkat internasional. Yang geutanyoe daerah mantong intelektual, tokoh masyarakat mantong bisa merampok ngon tanyan. Lepas daripada nyan ureueng awam mantong asai ka pemilihan pilkada meuapui-apui pokok jih tetap tiban tapeugah lé. Peue memang sebatas astagfirullahalazim. Jeuet ka jeuet keu dagang nyan Teungku Peurisa. Ka diperjualbelikan. Ideologi Aceh Merdeka ka jeuet keu agen ai, peubloe-peubloe uroe. Uroe nyoe na lagot, peubloe, ya meunan. Hana memang hana lé ka, hana lé menjiwai, ya. Hana lé meudarah daging. Ya, meunan. Kalau meunan yang terjadi, realita uroe nyoe. Ya, jroh, jroh, jroh. Takreh baju kena bukti lom gurèe. Peue pasai uroe nyoe kana limong boh jalur awak nyan ideh atau nam boh jalur tokoh-tokoh ka begitu berserakan. Awak tu hana mau tahu siapa yang dah dupu Teungku Hasan, yang lain pun hana mau, wah, hana urusan lé, hana mau tahu. Doktrin, doktrin Hasan Tiro. Inoe na, nyoe na, LS nyoe na, PM toh jih. Jadi, inan mantong ka membuktikan suatu hal yang membuat ribet untuk memahami cara berideologi tanyoe. Peugah garéh Hasan Tiro, garéh Hasan Tiro. Tapi cara kerja ka lagèe Hasan Tiri. Hai lôn piké nyan. Ya, jadi jih lagèe. Bacut, bacut, Azizi, bacut, Azizi. Bansa geutanyoe ka jipeurahôb lé Garuda Pancasila, ka jisambui nyang peudakheun roh Pancasila ka jitamong bak hati bansa Aceh nyoe. Maka jih ideologi wali nanggroe ka dihapus. Jadi roh-roh yang dititipkan lé Pancasila ka jitamong bak ureueng Aceh jinoe. Jadi hék that bak tapeuinah roh nyan bak bansa Aceh. Meunyoe bansa Aceh, roh Pancasila, Garuda Pancasila nyang ka dipinah, maksud jih beugadôh, meuhasi buet nyoe. Meuhasi. Beugadôh, ikot ideologi Wali Hasan di Tiro, buluwa kubu tu. Awak droen na neuteumé data-data tentang buzzer-buzzer nyang ibi péng hanya 2 juta, sijuta teungoh, na nyang 3 juta, na nyang 5 juta, na data bak ureueng droen? Atau na pernah neuteumé pengakuan nyan? Hana kan? Hana kan? Neungieng saboh saat. Neungieng saboh saat, na hana awak bernyanyi nyan. Bèk neupiké dan diban. Maka meurangkaban geupeugah Syeki tetap dipatahkan, dipatahkan, dipatahkan. Maka inoe saat nyoe teupeu hana taturi lé inoe toh nyang murni-murni nyang beutôi toh nyoe hana taturi lé. Bèk neupiké dan diban. Inan keuh kunci keberhasilan awak nyan. Maka lôn peugah meunurot awai lôn ék bak Syeki. Inoe harus jih tanyoe nyang harus mengerti saboh titik. Titik di mana tanyoe harus tabahas tentang posisi kekalahan tanyoe. Pat faktor sektor-sektor nyang membuat tanyoe talu. Dan kiban penyebab tanyoe talu nyoe, nyoe nyang harus tabeunah. Nyoe kan, oh, tapeugah haba tanyoe inoe ka lagèe sidroe ureueng keumeunangan. Kan di posisi ureueng nyang talu. Ka brat, ka brat that nyoe. Neungieng hana patéh, neungieng tapeugah haba, sansa sika hana mupuléh keudeh. Kan porsi ureueng kalah nyang peugah haba. Tanyoe harus takui, tanyoe teungoh talu dan teungoh terpuruk that bansa Aceh kali nyoe untuk dalam masalah politik. Khusus jih akhé 2025 nyoe. Cukôp, cukôp teupuruk. Hingga tan taturi kawan, tan taturi lawan lé. Ni ci eu lalan komal-komal mantong. Peutanyaan jih, peu kheueh lepas daripada komal dan media nyoe nyang tamuprang nyoe, prang saraf, prang media nyoe? Peu kheueh masyarakat awam nyang hana kontaminasi deungon media, peu kheueh mereka ka teupeungaruh sit langsung? Ka lheueh that survei nyan. Gohlom. Bukti? Bukti na. Pat na bukti? Bukti 'oh watèe pilkada. Na mantong antusias masyarakat Aceh dalam urusan pilkada. Nyan menjadi poin, menjadi tolak ukur tanyoe. Teungku Perisai, geutanyoe talôn bak péng saboh, bak inong saboh. Nyoe ka keunong dua macam nyan ka reuloh tanyoe. Jadi solusi jih peue? Solusi jih geutanyoe lagée awak peugah-peugah. Bék tapeugah-peugah bak TikTok. Solusi jih aksi nyata di tanggai 4 Desember Revolusi Aceh. Nyan solusi jih. Nyan talakée doa bék na peukheun buzzer-buzzer, peukheun harôh tacegah buzzer-buzzer nyang droe peugah bunoe, nyang digaji bunoe. Nyan emang tugaih jih emang peubrôk-peubrôk, peupeucah beulah. Nyan nyang ka peucah beulah ka nyang buleuen 7.